Павлов Андрей Филиппович 1921 сыллаахха төрөөбүтэ. Кыһыл Армия кэккэтигэр 1942 сыллаахха ыҥырыллыбыта. Он тохсус туспа хайыһар биригээдэтин байыаһа. 1944 сыл олунньу иккис күнэ. Тыыннаах тиийэн дойдубун көрөн баран өлөрүм буоллар үчүгэй буолуо этэ. Дьэ, онон уол оҕо дьоло буолуо. Уол оҕо биирдэ төрөөн Аҕа дойдун көмүскэлин иннигэр өллөҕүнэ да үөдээн буолуой. Кэбис, итини эргитимэҥ. Мин хата үлэһиэхпин баҕарабын. Өскө тыыннаах тиийдэхпинэ таҥнар таҥас хаалбатаҕа. Онон күүскүтүн холбоон, үчүгэй көстүүмнэ булан ууран кээһиҥ. Төһө да кэлиэкэ буолан тиийдэхпинэ, кумаахыга үлэлээн айахпын ииттинэр киһи буолуом, оччоҕо умнуом суоҕа. Мин аны сайын хайаан да тиийиэм диэн сананабын. Уонна үөдэни суруйуомуй, аара эҥин араас сири көрөн айанныыбыт. Москва куораты көрдүм, онтон атын дьол туох кэлиэй? Аһыыр ас диэн 900 грамм килиэп, эбэтэр 400 грамм сухарый төгүрүк сууккаҕа биэрэллэр уонна итини тас өттүн сарсыарда хааһы оҕото обедка миин биэрэллэр эбэтэр сууккаҕа иккитэ. Горнайтан кэлбит дьоннор тус-туһунан бригадаҕа батальоҥҥа бааллар. Айан суолугар айаннаан иһэн билсиспэппит, онон кимнээх баалларын билбэппин. Айаннаан иһэн аараттан тугу да атыылаһан, эбинэн аһаабаппыт. Харчылаах киһиэхэ бары барыта баар. Нууччалар уонна чугас олохтоох дьоннор харчылаах буоланнар аһара атыылаһан аһыыллар. Хамнас диэн ыйга 10 солкуобай биэрэллэр. Ол сонно тутатынан мэлийэн иһэр. Тугу суруйуомуй, үөһэ этиллибит үлэҕи умнумаҥ. Өллөхпүнэн атыылаан кээһиэххит буоллаҕа, туоҕа кэлиэй. Билсэр дьоннорбор табаарыстарбар биллэриҥ, оннук фроҥҥа барбыт үһү диэн. Эһиги олороргут былааһыгар бэрт үчүгэйдик, дьоллоохтук талбыт курдук ыалдьыбакка, сүппэккэ олоруҥ, оттон оҕолоргутун күүскүт кыайарынан үөрэттэриҥ. Билиҥҥи бириэмэҕэ үөрэхтээх буоллахтарына иитиэхтэрэ, итини умнумаҥ. Дьэ быраһаайдарыҥ, бу суругу туттаххытына көрсүбүт курдук сананыҥ уонна бүтүннүү ааҕыҥ. Уолгут Андрей 1943 сыллаахха кулун тутар үһүс күнүгэр сэриилэһэ сылдьан өстөөх булдьаттан өлбүтэ. Новгородскай уобалас Старорусскай оройуонун Звать дэриэбинэтигэр көмүлүммүтэ. Бу суругу өлөн аҕай иннинэ суруйбута. Үс илиискэ суруллубуттан биир сүппүт.